joto nai tongnai joto bayap song pe taku buksono jong haina hai sini YouTube channel dokta Krising joto no khaka hamya pora engke phari jong tini place nailainai tini jong nailainai sini duski amchani na kaisa naijaknai jaga eka thai o jaga jong tini thanglai tolayo o jaga jong tamano naijaknai tong jong abo norno sini o video ni busukri phungnai ba jong tamni bagi thangtong ha jong abo kisa nongno jong kisa serai ke jong phungnai dei sai buknai nge phaidi jong sokwaijak je jaga jong phainain sajak o jaga jong sokwaijak abo hingkai sini duski amchani na kaisa naijaknai ekaba jaga hinmano abo hingkai motai mondir o jaga sini ma holong siki ekaba ma donchori mondir tongo kaisa holong siki motai hinjaga bono tirpra hastini joto lokorongno koine je abo hai mo bo jaga hingkai jong saimana nangnai je mo duski amchani telemura andaro kalayo abo prai 100 থেকে 200 ফুট kusugo motai tongo just romde agi to jong himui phayo romne abo jong abo hai lama yangpe agi jong himani lama abo hingke jong agi seraipuru prai tabang selai 20-25 বছর sikangni kok abo nge jong yangpe himui phayo tabo hingke yangpe main road dongkha o lama hingke mandai to duski abo bai connect tongo route ni o route kalek route hingke duski to mandai ni route onek kusugo tam hinane bono kusugo prai 150 থেকে 250 ফুট kusugo ngane o jaga phai jeng jot omotai jotto ni seleo hapungni jotoni kusuk hapungo motai nok phai nai ke hingke saimane je busuk nai thok jaga o jaga o motai hapungo kai nai ke hingke sini awar ni jotto bebak hapung hatai jeng jotono naiman nai tai nai thokok o bahai sinari rok tongo jaga joto je nai tongnai sini takuk tonang koinai norok phainai phini phainai 20 te 21 tarik oro mela angnai hasuk sini oro ma holong siki motayo kaisa mela angnai o jaga jong sin dopo hamgrai susa tini ngi jong o jaga jong prai 800 থেকে 900 লিটার jong tui oro dan khainai mane jong joto phainai o tere phaiman jaknai lokorongno jong tui khaninai bagui jong o jagao jong kaisa step nakha abono naina phaina jong tini nongno video nongno kisa nongno ma phunuka ke jong lama rok ni tui bo kisa oro nailainai lama ke belai hamia nai dio jaga lama bo bahai ke sini takuk matai committee ni lokorok borok sunam layo borok nijino sakbai thangno sunam layo hini borok khukbai thangno jongno bo sai khnarika hapang ni thani borok kuno sebmaya bahai kokrongno borok jongno sai khnariwa hingke khnai nai din rok bongni khukpino sini takuk jong obo kono sorkar ni tik khaija nabla mo bi sorkar ja bakpar bor ke abo but rimangla dai dai fakirai onek fakisai to obo mundani dakai ki abi bangsi mo samung mela komiti tik khaija go mela komiti mo sorkar khai ara dusi hoje holo sigi obo joto lama joto na mela komiti khayo mela komiti mo khai sorkar ni kon sahaja kori lama wa bo jaga phaimani sagare tako ang duski bazar phaimani bo jaga thanai oro ama holong sing motai thana engke mo tabu sokoi mangke duski ni sokayo lama rok bahai lamo do bisi hamthe no ngai bele je jaga hamya jo ta har gelai tong yo jaga o ojo tri ma thalai tai ko amo kha bele ni hania hambai ge khnai ma kana ngai sing nailainai sing tabo takuk nangka oro tam khai tong ki sai khnala melawo kisia dukan no muka mani rok khalan engke no mela pupurba shonibar rojo na hambai engke nai di oro teibo borok khaino sini takuk chong borok bo khayo jaga dukan rok tang tong phailayo tei dukan dina hinai 2023 ni Februari talni 19-20 ngoro kaisa ma holong siki ternai o tero jong sini dopa hamgre chutini ngi singo jaga tui rok jong free donate khainai
Hai ni bagai seng ini orang kita place rok nai jaga rok bawa hai position nai te orang busuk borok bang no seng orang nai thali nai lama rok nai di hap busuk busuk sing apa orang contoh na lama rok kokjak kolong kokjak aku mana kai biar setega 200 busuk mana sini tim kaijak orang sini grup tim sang bus kang 19 tarik ke 20 tarik ko sang orang kaisa water donate kene tei awan bagai sang osaga sini tim ni rakam khorok guri adam natui sini orang inquiry kaijak nanya ni kai nai jong ni to bisa sini o kamar apa no tei mela ni dina sang norok na pai first to last sang live telecast ni apa no sang pura full video ni nai jaga ni borok hai tei boba hai ke borok jaga jomok borok joto no nom na kunung nai nai tong din aro ko sini o dopa hamre di YouTube channel no ibai te minimum 7 kilometer hasalong nai o motai hasugo abo hingge duski bai madap bari ni medial duski bai madap bari ni kesarong nai tei o jaga ni je tui phangkong rok joto no sini duski amsa ni lukurok no president secretary motai chok jini joto no debak sini under ni no haini bagai sini o jaga ni secretary president somro ko bonor no kok sari nai mai dai sanogo tei o dinong nai tei tam o jaga man phonai oprok norong no kunung nai kai tei kongko seng prai 3 kilometer phai kena sana ko grei lama emon den jarai tebo kimna ni kokoi mokoi jemon jeng o ma holong siki mutai phai ke mane jeng nongko tam ni ma kaisa pokong ka kasmi ni kaisa o sibleng mani kaisa jaga sogen aba hai raga sogen sai Amarnath ma jaga sogai mai baksa jodi himai phage no Amarnath ko sogai dise sogai jakse ko sogana wana or ko Mahlong siki जों sogai jak oke gari parking tai sogai no jaga kan